Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah khaliqul alam wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah asraful anam, amma ba'du. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim, wa la awil istaqamu ala tariqah la asqainahum ghadakan ma'an ghadakan. Tidak panjang mukadimah, cuma ayat tadi diterjemahkan supaya nyambung dengan kajian tarekat. Nanti baca di rumah surah Al-Jin ayat 16. Al-Jin ayat 16. Wa allawistaqamu, andai kata mereka, kalau kaji kita dimulai, jikalau mereka istaqamu, tetap pendiriannya, ala tariqah, atas tarikat, jalan yang benar. Dan surat Fatihah siratal mustaqim. Apa ujungnya? La asqainahum, sungguh benar-benar kami siram mereka, kami tuangkan kepada mereka, ma'an wadakan, air yang sejuk, air yang jernih. Tafsirnya adalah rezeki yang baik dan halal. Jika orang berterikat, insya-Allah Allah menjamin hidupnya, tidak sesat dalam kehidupan, dan dia akan mendapat rezeki yang halal, yang baik. Walaupun istilahnya air, ma'an ghadakan. Tadi ada beberapa pertanyaan. Cuma ada pertanyaan tu nan kaji malam kini. Adalah pertanyaan tu buat catat tadi. Lama oleh kaji itu ketiba tak? Halaman 27 nantinya. Jadi datanglah ngaji kat 3 kali ke Matraya, baru kaji ketiba tak? Tapi kami buka rahsia aja Haji Basmar. Nya 2 kali sehari tanya kamu tapi jo HP. Mau kecek kan besok tanya dia kata dia sekolah kan? Kata Pak Nur Muhammad. Gini kalau ada ni lah mau jawab nyoba, tapi kami berdua ngeceknya. Ya. Jadi berarti kau hadir nanti yang lain ini macam awak supaya rajin di syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Supaya ada seketek informasinya supaya termotivasi. Kalau syariat kau jauh tubuh awak. Jadi tak ada sembahyang batin, ya rukuk, ya sujud, kedua kali sembahyang batin mah. Adalah kaji dia tu. Pakai ayat malah. Aqamis sholata li zikri, itu ayat orang sembahyang batin tu. Dirikanlah salat untuk ingat kepada aku, li zikri. Li ingat kepada Tuhan. Kalau bahasa ada masalah li taqona Tuhan, batilah sembahyang mah aja. Malah adalah kaji di balik tu lah. Takbir jatuh, salat sudah aja. Kan aneh tu. Allahu Akbar. Wak tanya kayaknya, aku dah sembahyang tadi, ini satu jawab, aku juta ya. Kamu tadi sembahyang lah aja. Kamu duduk atas tu lah sembahyang mau aja. Tinggi lo kaji berawak lah tak? Itu nak kena hadapi tu. Itu tugas tu. Kecek kayaknya, solat awak sama ya solat Nabi. Warka'u ma'araka'in, rukuk bersama orang rukuk. Kemudian kecek hadis Nabi itu, bahasa sallu kama ra'aitumuni usalli, salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku salat. Nabi rukuk 3 boleh itu jalan naknya, pakai rukuk, pakai sujud, pakai i'tidal, pakai waktu. Inna sholata kanat ala mu'minina kitabam mawquta. Itu ayat. Itu Al-Quran tu. Sesungguhnya solat tu wajib atas seorang mukmin, ada waktunya. Kalau jam 3 menyaluhui buta. Itu nak syariat tadi ya. Jadi jawabannya ya 2-3 kali kaji lah baru tiba skot lah. Kau perskotnya tu. Nak sedang tinggal semar tu. Semar. Tarekat kau pula cara tarekat tu bahasa Arab. Mananya cara, metode. Kalau di Fakultas Tarbiyah, orang masuk PAI itu ada kajinya. Namanya turukut tarbiyah, torikah tarbiyah, metode pendidikan. Ikut metode cara mendekatkan diri kepada Allah. Tarekat gunanya untuk menjalankan tasawuf. Tasawuf membersihkan diri sebersih-bersihnya. Tarekat bagaimana membersihkan diri. Tazkiyatun nafsi namanya. Maka bermacam-macamlah tarekat tu. Awak kau tarekat awak sama dia. Nak sebandit adalah cara suluk namanya. Pakai kelambu, 40 hari namanya. Zikir banyak-banyak di situ. Dan boleh makan enak-enak.
Itu caranya deknya. Itu namanya torikat. Kemudian hakikat, ya, kau ngenek dan tadi lu tunggu 3 minggu boleh baru sah. 3 bulan lah itu. Ayah hakikat marifat tu nan tadi. Kalau seandainya 3 makam terakhir namanya muntahi. Kalau awak kau namanya muqtadi. Paling tinggi baru kau awak namanya mutawasid. Yang muntahi ku wali Allah. 3 hari 3 malam tak makan tak laparnya dah. Ya aman ni nyonya tu. Hujan panas sama orang nyonya. Tak bisalah du buat model tu kawak. Kini buat model tu kecewa gila dah katanya. Nya jo kaji lo dapat itu Itu namanya muntahi. Lu sampai ke situ wak dah. Ni sembahyang batin lah do dewa dah. Makan angin saja lah do dewa dah. Makan zikir saja pun lu kenyang wak dah. Jadi lu sampai ke situ lah. Kini pertanyaan tadi yang bisa dijawab, yang tidak ditunggu. Kau yang nanti ya, sama ya. Ya, hari waktu kena ngenek lah kan. Ada pesan tadi awak lah mau jalan kau berprobnya kan. Ya. Dan tadi Ali Semar lah tu lah. Untuk sementara, hendak buyong lu lah. Iya buyong dah tak? Iya. Iya buyong ke adik baru. Iya buyong deh. Tadi ketiga. Pertama, diri nanter diri. Nantanya buyong kan diri manon diri nan sebenar diri. Yang ketiga, diri nan seakmal diri. Kayak itu. Kayak itu. Tapi tetap dimulai dari diri sendiri lo. Badan waktu harus tahu wa fi anfusikum afala tubsirun. Dalam dirimu, kenapa apakah kamu tidak memperhatikan, tidak melihat? Rasul bertanya berikut adonan dan mirip iko. Tapi tidak ada tidak didilukan sajalah. Jadi kalau diri nanti diikut tahu tidak mungkin ada badan nambo keren. Kalau tidak ada orang menciptakan. Ya ayah dan ibu itu sebagai biologis, ya mah. Tapi kenapa ada orang yang suami isteri tak doge lahir anaknya dah? Maka itu pewa. Tak. Kenapa Nabi Isa lahir dari ibu Maryam tidak punya ayah? Maka kim pewa. Jadi berarti awak kau ada nama don, tak manusia rupa Tuhan. Tuhan tu mengandung Tuhan tu. Sudah tu baru culik ke alam raya, gunung nan tinggi, bukit nan tinggi, lawi nan bukan lawainya bukan main. Apalagi langit bila amadin kata Allah tidak bertiang, kau bisa jadi. Kau pikirkan itu ke alam tu, ke diri nan tadi itu badan awak kau. Tak mungkin tak ada madokan. Kembali kepada sifat 20. Ada dalil akal, ada dalil nakal. Nakal tu ayat yang baca tadi. Nakal kau pikirkan tu alam tu. Akhirnya orang yang tinggi itu ilmunya, saintis namanya, segala ilmu lah dapatnya, sadarnya terakhirnya masuk Islam. Dia fikir tu, Kristen lah, Hindu lah, Buddha lah, seluruh agama lah cubanya. Tak terjawab pertanyaan tadi dah. Tiba di Quran baru terjawab, masuk Islamnya tu. Banyak kini masuk Islam tu. Dia dah dapat awak kira macam kan. Itu antara lain. Kau ringkas yang waktu tempatnya ya. Ya. Yang kedua siapa tadi? Sulaiman, ya saya nama apa tak nama. Nama Pak Haji Sarban ini. Distiwang tidak? Wa ashabihi tanyanya tu. Wa ala alihi washabihi tu. Ajmain al-Fatihah. Kalau Al-Fatihah kalau doa wassalatu wassalamu. Jawabnya adalah ashabihi sahabat Nabi. Alihi keluarga Nabi. Kalau dia orang Syiah, keluarga Ali itu adalah keluarga Ali bin Abi Talib. Sampai kini Syiah itu diran idolakan Nabi Muhammad. Maaf ambo, di Indonesia adalah Habib. Ini keheboh masalah Habib, Mak. Kalau WA tu ambo keturunan Nabi. Kebetulan di Sumatera Barat tak ada keturunan Nabi, dah heboh lah. Di Palembang ada, di Sulawesi ada. Pak Quraisy Shihab tu Palembang tu Gus Sinor Sambo tu keturunan Nabi. Itu contohnya ya. Jadi berarti wa ashabi ku sahabat-sahabat Nabi. Termasuk sampai tu sahabat Nabi ku kan banyak. Yang langsung masuk surga tidak hisab ada 10. Di antara 10 tu 4 aja leh. Khulafaur Rasyidin. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Beko baru baca yang lain. Hamzah tadi, Ali tadi dan lain sebagainya. Itu maknanya sahabat. Awak apa saudara-saudara Nabi. Di sebelum Nabi mati, lamanya menung, malaikat datang pamit nyawanya. Terakhir kecilnya hanya satu. Ummati
ummati. Umatku yang aku ingat. Umatku yang aku ingat. Awak tu kena nak tahu. Walaupun awak tak suainya, tapi tu kena awaknya. Itu namanya saudara. Kalau sahabat, mana sahabat tu berserta. Nambah samuinyo tu sahabat namanya. Mau tambah lo seketik lah. Orang yang hidup di zaman Nabi, beriman kepada Nabi, itu bernama sahabat Nabi. Tapi di zaman Nabi, tidak berimannya Nabi, bukan sahabat Nabi. Siapa itu? Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan. Ini di sama Nabinya, tapi melawan Nabinya. Anda sahabat sama orang. Iya. Lilai tu Abu Hurairah caknya. Iya. Di bawah tu bernama tabi'in. Dia lawan tanya ya. Tabi'in ku orang yang tidak bertemu dengan Nabi, tidak bersuruh dengan Nabi, tapi bertemu dengan sahabat tadi. Yang beriman lo. Atau tabi'in tu. Tabi'in pengikut dari pengikut. Itu namanya orang bertemu, tidak bertemu Yusuf dan Nabi, tidak bertemu dengan sahabat Nabi, bersuruh tabi' tadi. Di belakang tu bernama tabi'in. Namanya Syafi'i, Maliki, Hambali, itu generasi itu tu. Namanya salaf ya, salaf, khalaf istilahnya. Awak kini ku namanya khalaf, generasi penerus, mutaakhirin. Jadi ada nama-namanya. Adalah hadis mengenai itu. Khairul karni, thumma yalawnahum, thumma yalawnahum. Sebaik-baik abad, sebaik-baik masa, masaku kata Nabi. Kemudian masa setelahku, sahabat tadi itu. Kemudian masa setelah itu tabi'in. Itu jawabnya. Ini dikeringkas kayaknya. Di waktu terbatas. Ngasih malai, obat hati apa? Kalau lu lah jawab kalau pertanyaan mesti nak menjawab iko. Ya, nak tunggu aku dia nak tu nak lunta sengong boleh iko sekot. Kalau pola iko tanya. Dalam Quran ada dua istilah. Pertama orang hatinya elok. Tak pernah sakit hati, tak pernah beribu hati, tak pernah tersinggung walaupun yang disinggung orang. Dalam Quran namanya itu qalbun salim. Dalam hadis ada ya. Baca surat Asy-Syu'ara ayat 89. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Jadi mana ayatnya? Biqalbin salim. Pada hari itu harta tidak berguna, anak tak berguna. Yang berguna hanya hati yang elok. Qalbin salim, hati sejahtera, hati damai. Itu qalbin salim. Itu hati yang elok. Yang kedua tu tanya Ngasimar tadi, kalbun maridun, hati yang sakit. Kalau tadi yang eloknya lah tahu tu. Yang sakit tu masalah. Baca surah Al-Baqarah ayat 10. Apa dia buat saudara? Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum azabun alim bima kanu yaksibun. Dalam hati mereka ada penyakit. Lalu Allah menambah kambuh penyakit mereka. Zada tu kambuh, bertambah padat sakitnya. Kalau sembuh tu lah tambah kambuhnya, dia doktor kambuh semuanya. Oh jadi sakit pak macet kan? Makan pantangan macet. Nah tu zada Al-Qurannya. Fazadahum maridan, bertambah sakitnya. Orangnya adalah orang munafik. Nan ditanya, bagaimana mau ubat hati yang kedua kau nak sakit? Nah elok aja le tu wak elok ke orang. Kini kau masalah ada itu. Awak nak sakit tu? Tak. Ia mau ubat hati yang sakit, kalau awak elok tak perlu ubat dah. Ya, orang sakit hati kau awak amannya. Irinya kau awak, kijitnya kau awak, kepasal masalahnya, dipitinanya awak, digunjangnya awak tenang saja. Tu kalbun salim tu lah yo tu. Akhirnya tak ada masalah itu dah hati yang sakit tu. Tak mau ubek hati orang, mau ubek hati awak. Hati awak nak kena ubek. Ya. Apa pun ubeknya. Pertama baca surat dalam kecil lah petang tadi ya. Ar-Ra'd ayat 28. Waktu sembahyang tadi. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Orang-orang yang beriman jiwa mereka tenteram dengan zikir kepada Allah. Ingatlah kamu dengan zikir kepada Allah, jiwa akan tenteram. Ya, kalau pada-pada awak manyang-manyang masuk kampungnya di sana. Ya, tak ada elok dah. Apalagi hari pandai. Masalah banyak lah. Ambil uduk, sembahyang lah awak, berzikir lah awak. Adalah hadis mengenai itu. Kalau kamu sedang angan-angan, panas, marah-marah, ambillah uduk. Karena marah-marah itu atau katakanlah tadi gelisah itu, sakit itu datangnya dari setan. Setan itu datang dari api. Api padam kena air, maka ambil uduk.
Itu makna hadis tu, tapi itu maknanya. Mandi lu, duduk lu, jangan langsung bungi-bungi itu lah. Dan banyak guna zikir dia tu tak kini dah ada waktu nanti bisa. Ngusir setan pun dengan zikir. Tapi awak tengah malam kau antu istilah awak bacalah ayat kursi, Al-Falaq, An-Nas, kena awak mantan MTI banyak terbiar tahu seluruh itu. Insya-Allah. Nampaknya adalah mengusir setan manusia. Minal jinnati wan nas. Baca surah An-Nas tu. Setan terbagi dua, dari jin dan dari manusia. Dan jin malam kini kaji awak, baca ayatnya lari. Tapi kalau selain manusia, awak baca ayat, dia pandai baca ayat. Baca hadis banyak hadis berdoa. Berapa orang hadis ini itu Itu pun maksud itu. Adalah dalam buku, nama bukunya Tambihul Ghafilin. Itu nama bukunya. Pengarang Imam Nawawi. Di situ sebutnya mana bil muayana wal muwajahah. Setan manusia datang berhadapan-hadapan. Muwajahah itu namanya berhadapan-hadapan. Cuma ke wajah tu, wajah aku hadap ke wajah aku. Muayana terang-terangan. Nyo kawan awak, konco awak. Iyo nama jadi pujuknya awak. Kalau mulai tu singgung politik ini, apalagi kini lah. Ayo segala kawan saudara kau mama ambo, kau kakak ambo, kau adik ambo. Segala oleh. Muayana, muwajahah. Kiranya musang bulu ayam. Tak kicau togak awak. Kalau tak kicau duduk, berarti baca basajak mah. Kalau tak kicau duduk, maksudnya tak diduga. Itu namanya setan manusia. Baca ayat tu insya-Allah. Ini nampak ayat tu mubiat awak. Kalau sengaja diringkas dari itu. Sebut dari itu. Bismillah. Ngalimanlah. Oh, yang terakhir tadi. Oh, dia ngapa tadi? Ya. Lesa kamislihi dah. Itu sifat mukhalafat ya. Mukhalafatul lil hawadis. Allah tidak serupa dengan yang baharu. Ini nak tanya apa cara Allah? Tak ulang lihat. Iya. Ya tu. Ya mirip tadi. Sedangkan ayat ada mengatakan itu mah. Dipasangnya ayat tu nonton dalam hatinya tu. Wa menyuruh mengenal Allah, ma'rifatullah tadi itu. Sementara Allah laisa kamislihi syai'un. Selama kau dalam hidup, awak akui sajalah. Nabi bisa awak kenal tu memang barang awak kenal. Nah bermisal Aliyul Azim, Maha tinggi Allah. Kau tinggi seperti manusia, seperti gunung, bisa tu Azim, Maha besar Allah, bisa. Rupa dah betul dah. Jangan dibayangkan tinggi Allah tu sama je gunung. Nauzubillah min zalik. Bikin apa itu? Nampak lawi ombaknya kadang luas segala macam. Jangan dengan bayangkan Azim tadi kecil tu payanya. Jadi pakai lesa tadi. Apa saja dah nampak awak, jangan sampai ke situ. Hakikat mereka sampai ke rezeki mah. Walaupun gaji awak, hasil pertanian awak, jangan dibayangkan tu di usaha awak, di pandai awak, di jodi awak, ke situ sampai awak akan ayuk ke rumah. Allah nak bagi sebenarnya. Ada hubungannya sikit tu ya. Itu sih ya, jangan dibayangkan dengan makhluk-makhluk yang lain. Itu muka ada hadis tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Pikirkan sajalah makhluk Allah, jangan pikirkan zat Allah. Banyak ayatnya lu tambah itu lah. Laisa kamitslihi syai'un kan. Allah punya tangan, ada ayatnya. Yadullah fawqa aydihim. Kan aneh tu. Tangan Allah di atas tangan mereka. Kok bayangkan semua awak kini kot? Berdoa katanya mah. Tangan Allah di atas tangan mereka. Berarti Allah pakai tangan. Ada tadi tafsirnya, bukan tangan Allah, qudratullah, kekuasaan Allah, iradatullah. Manusia berencana, Allah yang menentukan. Masuk itu ayat kursi kan? Saya pernah menterjemah ayat kursi Bapak. Wasi'a kursi yusamati wal ard wala ya'uduhu ibzuma wal aliyul azim. Kila luas kursinya Allah, seluas langit dan bumi. Masukkan langit, masukkan bumi, luas dari itu kursi Allah Ta'ala. Kalau dibayangkan manusia apa tu? Dan duduk tu berarti gadam naik kuat tu. Itu jadinya lain. Ada kursi itu bahasa Arab. Wasi'a kursi, luas kursinya Allah. Masukkan langit, masukkan bumi di kursi itu lapangnya baru. Kalau bayang kursi waktu ini, tak tanggung tu kan. Tak bayang sekarang orang duduk tu kadang mana, tak boleh memayang, tak boleh. Memayang saya tak boleh. Tak boleh. Namanya ayat mutasabihat. Sudah malam ini dah ya.
Kalau bisa dipahami namanya ayat muhkamat. Tak bisa dipahami kecuali dengan kaji yang malam ini salafi, itu namanya ayatnya mutasabihat. Banyak lain. Yasin, Alif Lam Mim. Bisa terjemahkan tu Itu dalam tafsir Jalalain pulai ke Cik Wallahu alamu bimuradi. Allah mengetahui maknanya. Apa makna Yasin? Apa nama Toha? Kahaya Mek. So banyak lain tu. Itu nama ayat mutasabihat. Demikian saja, puas tidak puas dipuasin saja. Mari kita berdoa, doa penutup ya. Tadi doa lawannya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الأموات يا سلام يا سلام يا سلام اللهم سلمنا وسلم بلادنا وسلم قريتنا وسلم جماعتنا وسلم أمورنا وسلم على بيتنا يا رب العالمين يا رزاق يا رزاق يا رزاق اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا يا رب العالمين يا فتاح يا فتاح يا فتاح اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة واصرف عنا بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم شر الدنيا وعذاب الآخرة غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين في فلسطين يا رب العالمين اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. Ya Allah, ya Tuhan kami, Maha Pengampun, Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Ampuni dosa kami, ya Allah, dosa ibu bapa kami, dosa guru-guru kami, dosa para pemimpin kami, beda dosa besar atau dosa kecil, sengaja atau tidak, lahir, batin, siang, malam, ya Allah. Kami yakin, bagaimanapun banyaknya dosa-dosa kami, namun ampunmu, ya Allah, lebih luas dari semua itu. Ya Allah, ya Ghafur Rahim. Ya Tuhan kami, selamatkan negeri kami, selamatkan bangsa kami, selamatkan daerah kami di segala bencana, baik bencana alam ataupun bencana dari manusia. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah negeri kami negeri aman sentosa, balatan thayyibatan wa rabbul ghafur, baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah anak cucu kami, keluarga kami salih dan salihat, berbakti pada nusa, bangsa, negara dan agama. Ya Allah, selamatkan perjalanan kami, ya Allah, pulang pergi dari daerah ini, dari Mahdi Wirid ini, ya Allah, baik yang tinggal di sini ataupun yang berangkat, ya Allah, aman dan sentosa. Kami kuatkanlah pendirian kami, persatuan kami, jamaah kami, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Rabbana fastajib du'ana fa innaka la tukhlifu al-mi'ad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi Oh